Guys, strike ya, ikan apakah ini akan diangkat? Tuh. Wih, beri. Terus. Orang ke bawah sih. Ini Velopito. Oke guys, pelajaran pagi hari ini Pak Ketua narik, bro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, kembali lagi bersama channel kita Iler Turu ya. Guys, mabok, kameramen mabok, aduh. Ombaknya guys. Aduh, tadi di pinggir parah banget. Oke bro, kali ini kita mancing di bagian yang kemarin, bagian JJ2, Juragan Janda 2. Cuman beda personil. Kali ini kita bersama Dik dan Ketua Korwil kita. Halo guys. Gimana kabarnya? Set, ini ombaknya. Ngaso dulu, ngaso. Bener-bener kayak muntah ya sebenarnya ini. Kayak muntah. Apa lapito? Udah. Nembak ini. Kata kapten katanya malam, katanya anginnya gede. Duh. Mana nggak dikasih terpal lagi? Ampar nggak dikasih. Oh. Mabok kurang penting yuk. Mabok kurang udah sana. Itu peci parah itu. Ya bro lah, kita siap-siap dulu lah. Guys, strike ya, ikan apakah ini akan diangkat? Tuh. Wih, beri. Terus. Pelajaran sore. Paksa deh. Set, aduh pegal coy. Dulu. Naik bro. Pelajaran sore lagi masak mie. Abon. Awas. Bere kajing. Lalu. Channel dulu. Rilan deh kiri. Lu tuh. Garing. Wih. Lihat itu caranya. Terus ada kencengan truknya. Truknya kencengan. Santai. Lawan arus.
tuh. Angkat terus. Kasih lagi. Angkat. Akhirnya dia betus juga, guys. Perjanjian. Ingat perjanjian di rumah. Apa? Narik puro. Ya. Apa? Ngerok. Ide, mantap. Betus juga akhirnya si bungsu. Mantap banget tuh. Mantap lah. Pelayanan Oke. pakai tuh mantap. Akhirnya betus juga ya. Berapa kilo ini pakai tuh? Itu sekitar 3 atau 3,5-an ya. Nah, kita lanjut lagi, bro. Oke, lanjut ya. Oke, mantap. Bahagianya dia. Oke. Bahagia lah. Airnya betus ya. Betus, babonnya betus. Oke, bro, kita lanjut lah. Oke, kita lanjut. Jadi Kang Sero ketua kita Budi Durhaka nih. Demi Mantap, bungsu. Oke, siap. Oke lah. Tetap yang dapat ikan buat Kang Sero. Oke, kita lanjut, bro. Kita menanti teknik yang berikutnya. Aduh, kita hari ini malam ini ya ngaso dulu karena ombang ambing. Sesuai perjanjian, karena saya sudah narik subal, maka Pak Ketu masak. Oke, Pak Ketu gimana? Maaf ya, kan udah izin. Mantap. Jadi bos malam ini saya. Pesen. Mantap. Silakan. Apa tuh dia? Masih, bro. Wih, talang. Talang ya? Talang kayaknya. Orang ke bawah sih. Ini. Kelap itu. Oke guys, pelajaran pagi hari ini Pak Ketua narik, bro. Dari belakang ke sini manuvernya, coy. Talang babon kayaknya ini, bro. Anjir. Alah. Wah. Nggak sampai sampai sore ini mah. Udah Pak Ketu di situ. Hajar. Beban saya, Pak. Beban saya gimana, Pak? Beban saya memang luar biasa. Nggak ngisi apa. Aduh. Asli ini sekarang kameramen nih. Jadi kameramen. Apa tuh? Apa tuh? Udah siap belum? Yuk. Apa? Lapeh? Lapi toh? Ini biar lucu. Oh, cepet. Ini saya patok. Tuh. Nih, saya patok. Tuh. Saya patok tuh. Ini. Ikannya lo. Bu. Ya. Bulan dong, nyeroknya Masuk. Nyerok yang bener. Wah. Bener sih. Kado tuh, nyerok kado tuh. Kado tuh, kodok. Kita mau kakak ngomong. Mana sih? Kendorin tuh saya kendorin. Tuh. Enggak angkat. Bunda. Tulung. Pribadi akhirnya saya yang ngebom tuh yang dapat. Sakit yang ku terima. Aduh. Target Uyo dapat talang.
Odik atuh geura narik, bos, woi. Ih, nggak malu kali 2 minggu dibully mulu. Edih. Wih, mantap. Jalan pagi bos. Oke. Gegel be jempol lain. Ih, tiling-tiling. Udah lama ya? Udah lama. Enggak tiling-tiling. Terakhir Itu aja udah lama baru mancing lagi. Udah lama kan? baru mancing. Ada sekitar ya kurang lebih 2 abad lah. terakhir narik talang kapan tuh? Tahun 2001 Pak. Oh, mancing aja udah 3 tahun ya nggak mancing. Ya? Karena PPKM ya? Iya. Apalagi sekarang diperpanjang lagi Pak. Nih, mantap. Kok belagu amat Pak dilempar gitu? Sakit tangan saya kegigit. Oh gitu, aduh udah mati itu. Oke bro, kita lanjut bro. Atau ada buah bonnya lagi. Halo bro. Ish, ini, Tetap menang. Uyo. ini, Tetap menang. Uyo. Kamu mau naik apa kamu? Hah? Kamu? Biasa Pak lah. Nah, Udah Pak. udah mending pulang sana lah. Teleponin dong. Selamat siang dan selamat berakhir pekan. Hasil akhir untuk hari ini, alhamdulillah sangat memuaskan untuk angler turu. Gimana Pak hasil hari ini? Bingung. Oh bingung. Aduh kasihan amat pada udah tua. Kita sudahin saja trip hari ini karena cuaca diprediksikan semakin siang anginnya semakin geos. Nah, ini Karemamen. Pelayanan Bos Odik dengan banget tuh sangat puas. Begitu ya. Pelayanannya sangat puas ya. Mantap. Ode, Nikmat. kocokannya gimana? Iya, kocokannya. Wow. Kita pulang aja ya. Pulang lah, panas. Panas, takut Badai. kena badai, terbang lagi ntar. Untuk para subscriber, tonton terus. Yang belum subscribe, mohon subscribernya biar kita lebih semangat lagi untuk membuat video-video selanjutnya. Jangan lupa klik tanda loncengnya biar kalau ada notifikasi dari channel video-video kita yang baru. Oke bro, untuk hari ini kita akhirin saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.